Swrangsalo krima singsa khe YB41K0586 marini truck malkhung uklok tei thutai rwkha TR04C9597 marini kungsa bike no. Patimung Assam Agartala lahar kotorni Ambasa Sikaribari amchaio. Tiprasa sikla bwta tei buphayung Soilengtani simi Ambasa showroom o bike hamyano tlangwi tongma jorao uklok tei achomsa truck malkhung thutai rwmani koktwma. Patimungni yagulo amchaini lukurok truck malkhungno kasui narwk laikha. Yang bike kanai bwta Indrajit Debbarma ni sak belai hamya wngma bagwi fire service ni adongrok sokphaiya sini swkangno tlangwi thangkha Kulai Sakam nogo 48 Koromsora YTF ni adongrok. Wngkha bo? Are ko, chwng bike solaimani. Sadi. Ang saimano da. Nini dol da, nini dol da. Nini dol da. Omo kan dara. Hingke chwng kwnwi bike showroom o twlangna bagwi dara hingke. Ang hingke sopre o bo hingke ko, kajak ta bike bujisa. Bini gari, bini bike nosto wngjak no. Bini bike nosto hingke o gari achomsa phaiwi thutai kwlang. Tam gari abo? Tam gari? Gari 12 saka. Bo jagani phailai man noro? Chwng tak Soilengtani phaimani. Soilengtani? Ambasa o thanai? Ambasa showroom o thanani. O, wngko nini darani mung khe tamo? Ani dara mung ko. Indrajit, Indrajit. Indrajit tamo? Indrajit Debbarma. Indrajit Debbarma. Tam gari bai kwlangjak thutai? Gari 12 saka. 12 saka. Mar kha? He marakli ayang thangkha lai.